N kre faze un vídiu sobri idukason dijital é muitu inpurtanti pa konekson di nos kabuverdianu, pa nu ka straga amizadi, famílias, purki ate na vida pulítikas, pulítikus ku pulítikus ta bira inimigu pur kauza di dijitalizason ki é un koiza novu ki izisti ki sa ta uzadu muitu txeu na vida pulítika di tudu país du mundu. Kabuverdianus i kabuverdianas, si nu repara es kanpanha, es ileison ki foi fetu 17 di maiu, Tudu puder di kanpanha e staba na dijitalizason. Nhos sa ntende kuzê ki N sa fala ku nhos? I N fika muitu priokupadu purki tudu kauza ten un ifeitu. Kauza i ifeitu. Ason i riason. U ki N sa li ta ben fala oji É pa tudu kabuverdianu toma atenson a puder di dijitalizason na bu vida go, na bu vida. Purki kanpanha pasa, paicv ganha mpd, agora mo ki mi ku bo go nu ta fika ta relasiona? É un prigu ki pulítiku ta uza povu ate na dijitalizason. Un povu dizinformadu, un povu ki ta vive na skuridon, na fanatismu, un povu ki ta vive di fla-fla, di kor partidáriu, mi é kel-li, N ta móre kel-li, nha mai é psv, ami é mpd, ami é kel-li, ami é. Nau! Dijitalizason el ten un inpurtánsia stremamenti ô pa mau stremu ô pa ben stremu. Ben gó ka ten stremu. N sa fla-u asin, purkê? Purki tudu algen ten asesu a fala nos dodisi, nos lokura i tanbe nos bondadi. i konhisimentu i tanben di flui ignoransia i tanben di bu ser uzadu é muitu inpurtanti purki normalmenti abo ki fazi kanpanha pa partidu ta spera di partidu modi ku sa ben fika. Kel é un pergunta ki N sta ta fla-u. Gente, pur isu ki N sta faze es vídiu, N ta pidi pa tudu algen konpartilha, pa nu pode intende pamodi vós di povu. N krê garanti nhos un kuza ki ta fla kredibilidadi na bu pesoa. Ningen ka ta kridita na bo si abo bu ka kridita na bu pesoa. Si algen ka kridita na bo, bu akridita na bu pesoa. Bu faze un trabadju mesmu internu, non externu. Non di u ten dredi, u a jináziu, bu sta bunita, bu sta di fatu, bu sta kel-li, ô bu sta bazofa, bu kunpra karu, bu kunpra kaza, ô bu é PICV, bu sta kamizola PICV, ô mi é kel-li, faze fotu. Nhos ka ten tudu diputadu ta faze fotu si? Nhos é tudu pulítiku ta faze fotu si? Nhos é tudu pulítiku, es é ma un robô. Kel é loucura, gentis. Kel é loucura. Ta faze, quer dizer assim, quer dizer, há uma imagem que bu ta faze só na hora de foto. Na bu vida bu é bran bran. Txê, nhos compartilha es vídeo porque é muito importante. Es vídeo li que nsa ta faze pa pa abri menti di povo cabo-verdiano. Porque Maior disgrasia ki nu ten é pulítikus ki nu tene ta uza-nu, ta pô-nu na matu pa nu mata konpanheru. Dispôs, óra ki tudu kanpanha kaba, ken ki ganha, ken ki perde, talvês nen odja-l, nen odja bu post, alvês nen odja bu kumentáriu, abo dja nen konekson ku bo e ka ta ten. Ker dizer, nu ten ki ta para Pa nu analiza nos kabesa ti undi nos é kapaz. Ok gentis, nhos konpartilha es vídeo li porque é muito importante. E, e também partidos políticos debe ter um responsabilidade de ka ben djobe povo só na campanha. Es primeira fazi li ki kontise, digitalizason en forsa, nu tene prizidensial tanbe. Nu tene algen ki ka ta sta na Facebook tanbe. Nu tene pulítiku ki ka ta kumenta ku bo ta ben kumesa ta lé bu post. Nu tene i ajentis ki pulítikus ta uza pa ben torna-u inpurtanti. Nu ten ki toma atenson, gentis. Nu ten ki toma atenson. Purki N sta fla, si bu ka kuida di bu vida, algen ta kuida di bu vida. I óras ki algen ta kuida di bu vida, e ka sa inporta ku bo nau. Pamodi ki debe inporta ku bo é bo mésmu, bo ki debe kuida di bu vida. Bo ki é sinhor di bu naris. Si bu dexa algen fika sinhor di bu naris, e ta da-u kandu e krê. I algen ta toma disizon pa bo é konplikadu. Purki kel algen ta toma disizon pa bo di akordu a se kerer, a se vontadi. Pur isu ki N kre fla nhos tudu ki sta li, trabadju di Voz di Povu é ka trabadju di kanpanha, ka di partidu, nau. Nhos sa ta obi? Txoma ta konpartilha pa pa tudu algen pode. Si non ta papia, algen ta fika ku ganda di di sabe kuzê ki N sa ta papia, pamodi dja dja N kumesa vídiu. Nton N ta pidi pa nhos tudu konpartilha es live, nhos txoma algen, purki nu tene un populason tóksiku. Populason sta duenti. Povu di Kabu Verdi sta duenti. Dijitalizason é un prujeson di un duénsa. Imajina bu ten un riu intoksikadu, sô bu faze ligason na tudu kaza, bu ta duense tudu algen na kel sidadi interu. Pamodi kel, kel, kel kanalizason, kel fonti sta kontaminadu, kel riu sta kontaminadu. Abo dje, algen ki ta mora sikrê 1000 kilómetru di distánsia, si kanalizason ta txiga la, el ta duense sima ken ki sta mora pértu di riu. Poi, é o mesmu konsumu. Digitalizason é muitu inpurtanti sin. Ami é ka kóntra digitalizason. Ami é kóntra ki produtu ki ta uzadu na digitalizason. Si é un produtu saudável, bon, evidenti ki é bon pa tudu algen. U ki é bon ka pode ser bon pa un algen i mau pa otu algen. Agora, óra ki nu ta odja ta uzadu algen, ami ora ki N oia pulítiku, algen formadu na na pulítika, ô algen formadu na universidadi ku formason akadémiku, ta panha un algen inosenti, a ta panha un algen inosenti, e ta uza-l pa ataka otu algen, kel-li é krítiku. É krítiku. Pa ami N ten konhisimentu, Pa N sabe ki abo ka ten konhisimentu, N ta kunpra-u bu konsiénsia, N ta paga-u pa-u ataka-m, pa-u ataka Alex. Kel-li é krítika, ô pa-u ataka un kalker otu algen. Kel-li é un. É, é pur isu ki N sta fla nhos, es vídiu li é ta ben muda un konseitu di, di, di nos kabuverdianu. Si bu kre obi, si bu kre sumi bu responsabilidadi na bu vida, pa bo bu ser autor di bu vida, e ta faze-u ifeitu sin. Purki pulítikus ka sa inporta ku bu vida. Abo ki dia ki pulítiku ta nporta ku bu vida? Risponde-m. Pulítiku sa ta djobe ses puzison, ses puder. É kela ki nu el na 35 anu. Bu ta faze kanpanha djuntu ku pulítiku, óra ki kanpanha kaba, ki ganhadu ô ki perdedu, el nunka más el ka ta txiga na bu pórta. Abo go ta fika ku prubléma ku algen ki nhos staba na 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 duranti kanpanha opostu. Un é PICD kel otu é MPD. Abo algen di MPD ta fika kontra mi, agora mi N ten ki fika kontra algen di MPD? Nau! Anos nu ka sta li pa nu dividi povu, nau. Vós di povu é ka pa dividi povu. Nu staba na un kanpanha, abo bu ta bu ten bu skolha, N blokia un monti di algen pamodi txeu algen ka sabe sta, pamodi pulítiku ta ta intoksika-s, ta mete-s venenu na menti. Nton, pa nu ka fika ta briga, nha primu, primas, subrinhu, N sa fla algen más prósimu i otus algen é irmon ku irmon. Irmon ku irmon. Pamodi partidu ki sai do mesmu tripa, sima es ta fla ka? Do mesmu útero, do mesmu bariga. Ki sai di na, ki nase no mesmu vajina, ki mama no mesmu mama, ki kriadu pa mesmu mai, bira inimigu di konpanheru pamodi pamodi pulítiku, pamodi kuruptus. Nhos odja kantu algen ki mpd Ulisses Correia Silva poi kontra konpanheru. Na undi Ulisses kanba, na undi Alcides de Pina kanba, na undi Luís Carlos kanba, na undi Abrão kanba, na undi tudu kel mákina di mpd kanba, bo go ki é mpd gosi go mau ta fika go. Responde mo ku ta fika. Komu bu briga ku mi pamodi mpd, pamodi es injetau, es dau un venenu, es intoksikau, agora bo bu ta fika ku prublema. Bu ta fika ku prublema pamodi bu ka soube uza digitalizason. É li ki sta prublema. Pur isu ki N ta fla tudu algen ki sta li, tudu algen ki ataka-m, moda un nha trenador di bairu ki txoma Abreu, e faze post, e poi fotu di nha kaza, nha kaza sa sa ta sa uns parti rebentadu ô kuzê, kaza. Valor di kel kaza, N ta djobe kel vídiu, N ta poi post del, N ta mostra nhos, pa nhos pode odja kel post, ka? Kaza di nha mai. Odja un, odja un mentalidadi políticos di Cabo Verde é mau propi, mos. Alguém di MPD ka tem piedor e nem piedade. Es faze, e faze, e bai frente di nha casa e faze foto. Nhos odja un kuza. Pamodi la na un banda di kaza sta ratxadu ô é di beton. Kaza, kaza ki N kria na el, bu sa ntende? Valor di kel kaza é evaluadu, kel terenu ku pedra ku tudu koza la, más di 15 mil kontu. E ben mostra kaza di meu modi ki sta. Tanben E ben fla, e publika na pájina di nha zona di bairu, N kre dexa es mensajen li pa algen di bairu, ki Alex viola mininu. Nha jenti, el li go, kel li go é krítiku, nhos ka atxa, jenti? Alex viola mininu, un akuzason ki ta da tribunal. Nhos ba ta odja. E fla Alex viola mininu. Alex mata se mai. Nhos ba ta odja ti undi ki kanpanha bai. N ta mostra nhos kel fotu, kel post, so pa nhos pode ntende. N ta pidi pa tudu algen konpartilha pa txiga na algen di bairu, pamodi N kre papia ku algen di bairu un kuzinha sobri kel-li. Porque é muito importante. Alguém que é mais grande do que mim, que era nha treinador, que a mim ta frequentar se casa. Pamodi, N ka kre ben faze live só sobre el. N kre ben papia di poder di digitalização. E kuzê ki ta kontise, e era nha treinador na kriansa. N ta djugá na se time. Ami era un di kes midjor djugador, un di kes. Di kes grandi inpurtanti na timu. Xa N fla ka midjor ka. Mi ku se irmon más pikinoti nu ta andá djuntu pamodi el é numeru 10 ami é numeru 11. I o inkrivel ki nos aparesa, ami N ta entrá se kaza, N ta xintaba ku se mai, ku se pai, ku ses irmon, pamodi el ten Paulu Fitiseru, el ten Paula, es é jémiu, é un minina ku un rapás, é tudu dôs es é jémiu. Ma tudu dos é nha grandi amigu, ka sin? Nhos analiza puder di digitalizason. N sa txoma es atenson li pa ka kontese mas, pa ka ripiti mas. Pa nu ka dexa kel ki ripiti pamodi é sin ki algen ta mata konpanheru. Pamodi óras ki un algen sta intoksikadu, óras ki un algen sta kontaminadu, é kapás di faze más lokura i lokura du mundu. So pamodi mi N ta apoia Francisco Carvalho, N ta apoia kel PAICV Cabo Verde para Todos, nhos ta ben odja post ki el faze. N tene kel post li si ni, N guarda-l pa N ben. Faze pa mi N papia del na live pa algen ben intende ki bu ten ki ten konhisimentu, idukason pa bu konprende prubléma di povu. Pamodi un algen ki ten prubléma ki ta faze es kastas di loukura li. Un algen normal é inposível faze es loukura li. Xa N djobe kel post N ta atxa. N ta atxa kel post gentis. I é priokupanti es situason li, purki kuandu un algen ki nhos kria na mésmu zóna, kria na mésmu zóna, ki konxe-u, ki konxe bu família, ki konxe bu infánsia, ka sin? Ki konxe bu infánsia, ki dja nhos konbersa pamodi un ileison, a Pamodi un ileison e ta ben fla-u ki sima es faze vídiu ta fla-m pamodi N viola nha mai. I u ki kontese des bes li nes ileison pa ka ripiti na utru ileison. Pa nu ka dexa kel-li ripiti, purki e ta ben dexa mágua. Nhos odja ali kel post li sini. Kel gaju li txoma Breu, tudu algen konxe-l, prizidenti di Vindos di Áfrika. Un gaju di bairu ki nu kria djuntu, na mesmu zona, el éra nha trenador, el gostaba di mi, pamodi el éra un di kes grandi jugador. Ta frikuenta kaza di se mai, kaza di se pai, N ta rispeta-s, tudu más grandi, nunka N briga ku un di ses família, nunka nu diskuti, nunka nu tevi ninhun prubléma, nha jenti. Nhos odja, prizidenti di un grupu karnavalesku di bairu. Nhos odja. Nhos é post ki é fase. Nhos é. Xa-m poi. Xa-m poi pa nhos lé. Nhos odja. Alex é un Alex un dimóniu falante. Infelizmente é nes dimóniu violador di kriansa na São Bento, Várzea, e asasinu di se própriu mai ku dizusperu ki un dus kandidatus a primeiro-ministru ta rigozija ma sta faze un grandi trabadju. Nhos odja, o é kaza di nhas pais ke poi li si, ne? Xa-m poi asi. E ba faze fotu, nhos odja di go, gentis. Kel-li é kaza di meu. Na subida di bairro ke ben poi na Facebook. Nhos odja. E poi kel é dizusperu di mai, kel é kriansa. Kel-li é Alex ki sta li sini. Nhos ba ta odja. Kel-li é el ki sta li sini. Agora ki izemplu un prizidenti di kam, un prizidenti di un grupu karnavalesku ki é kultural, ki ta konsideradu karnaval komu kultura di Kabu Verdi, ten a ver, bu ten dentu di se rostu, pamodi é un algen maldozu, ka sin? Agora, nu kontinua. Nu kontinua. Idukason dijital é muitu inpurtanti. Ami, duranti kanpanha, mi nunka N papia del, mi nunka N ten prubléma ku el. Un bês el skreveba kel kuza li na un kumentáriu di un post di bairu i ki N viola kriansa. El ka poba di mata nha mai. N pega, N blokia-l, N paga nha kumentáriu, N sai di kel pájina, N ka kuza. I algen txoma-m, fla, Alex, ka bu kuza, ma nos tudu konxe-u. Algen di bairu. Algen fla, Alex, nos tudu nu konxe-u, nu sabe pamodi el tene ses prubléma. El faze kel-li, kel-li, kel-la, ma nu ta, nu ta pâpia kel. Algen fla si, nu ta pâpia kel, purki nos di bairu, xa-m splika nhos un koza mutu inpurtanti li. Nos di bairu, anos é unidu. Na bairu, ka ten ningen ki é más riku ku kel otu. Na bairu é un zóna konxedu komu un zóna pulítiku. Bairu é un sinblu di dimo antis di dimokrasia txiga txiga Kabu Verdi, la bairu, fidjus di bairu panhadu, prendedu pur kauza ta manifesta kes dizagradu ki es ta txaba ki nos más grandi, kes más grandi di ki nos, podu obu na gaveta, sotadu, dadu palmatoriada, fitxadu, purki bairu ta odjadu, bairu Craveiro Lopes ta odjadu komu un zona di pulítikus. di revolusionáriu. Nton, i tanbe un zona disportivu, purki nu tinha basketibol maskulinu, femininu i di tudu fazi etária, nu tinha andibol maskulinu, femininu di tudu fazi etária, nu tinha futebol maskulinu, femininu di tudu fazi etária. Bairu é un zona más grandi en termus kultural, en termus di disportu, en termus, pamodi na bairu tudu família é un só. Anos di bairu é un só. Un zona bunitu. Mas pulítikus di Kabu Verdi ta uza povu pa sipara povu. Pulítikus ta subi puder en vez di es faze ses trabadju pa es ben aprizenta na kanpanha es kazu di guvernu di Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva Ulisses é pulítiku, nhos diskulpa-m, N ten ki uza spreson, ami ami N ka sa ben N ka sa ben insulta breu pa N ben ataka breu. Pa N ben digrini-l, pa N pô-l la dibaxu, pa N mata-l, pa N fla tudu kuza. Ma mi N sabe txeu kuza. N ka ta pâpia gó. N ka sa pâpia pa ka fika pamodi ka ten nun irmon del, irma ô primus ô amigus del ki ta fika kontenti ma N pâpia mal des. Ka sin? Pô, na bairu nu ka ta pâpia mal di konpanheru. Abo na bairu nu ta proteje konpanheru. Bairro é un zona ki nos tudu ta proteje konpanheru. Pa más nu ten nos prubléma, ma nu ta, nu ta djuda konpanheru. Sénpri nos di bairro é unidu na kel pontu la. Nu pode ten nos prubléma nos ku nos, déntu di bairro. Ma pa sai fóra di bairro ka ta kontise. Nunka bu ta obi ta fla na bairro un, un algen viola kel otu, un algen dja mata kel otu déntu di bairro. Déntu di bairro é, é, é inposível. Agora, zona sa ta muda poku poku, porque bu sabe, miséria dja toma país, ka? Povu sa doente. Kuzê ki ta kontise? Ulisses Correia Silva, Ulisses Correia Silva é, é un polítiku ki da 10 anu di mandatu, en vez di apresenta trabadju feitu na 10 anu di mandatu, kuzê ki el faze? É kunpra konsiênsia di algen E paga ses algen pa ataka kel otu algen. Ami, tudu live na Voz di Povo é fokadu na Ulisses Correia Silva, governu di mpd, menbrus di governu, diputadus di mpd, prizidentis di kanbra, nen ka papia del txeu. Nunka N papia na un sinpatizanti ô na un militanti di mpd. Purki militantis di mpd i sinpatizantis di mpd, aes é un txitxar, purki pa ken sa ta ba ataka un algen pa N ba mágua se mai, pa N ba mágua se irmon, pa N ba mágua se pai, pa N ba mágua el, pa N ba mágua se mudjer, pa N ba mágua ses fidju, pa N ba mágua vizinhu, pa ba mágua algen di nha zóna, pa oianu mi ku breu, Dos omi grandi, ami di 53 anu, Breu ki sta na 56 ou 57 anu, Breu senpri difende-m, Breu senpri luta pa mi, desdi mininu. Imajina, Breu senpri luta pa mi. Ami, djentis, é un koiza absurdu. Nunka N tivi prubléma ku Breu, nunka, desdi mininu. Ti txiga es ileison li. Gentis, desdi ki N konxe Breu, N konxe Breu di más di 30 i tal anu, kuazi 40 anu, 40 i tal anu ki N konxe Breu, pamodi N ben di Maio pa Praia. N txiga Praia, N djuga na se timi. N txiga Praia ku poku idadi, rapasinhu, mininu. Pamodi nhas irmon ta studa na liseu, nton nha mai ba kunpra kaza na Praia, nu muda pa Praia pa pode nha mai da-nu idukason, pa pode da-nu skóla, ka sin? Pamodi mai ka tinha liseu na kel ténpu. Breu, sin ki N txiga Praia, menus di ki un mes, dos mes, dja N sta na se timi ta djuga. Ki era fai minutu primeru di kuat, ai el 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 ku kuat el ta mora djuntu. Nton é parti di kel ekipa. I mi ku se irmon, ki é Paulu Fitiseru, nu djuga desdi mininu. Primeru algen, Paulu Fitiseru ki leba-m pa timi di se irmon, pa N ba djuga na timi di se irmon. Pamodi nu djuga un dia, nu ganha tudu timi na kes balizinha. Paulu, timi di fai minutu sa ta djuga, sa pirdeba 3 0. Ami N staba tras di kanpu ta oia djogu, ami rapazinha, ami mi mai ta papia so mai, N ka konxe praia, bu sa ntende? N sta la xintadu, N oia kel donu di timi, timi sa perde 3 0, N fala si, la na ladu di skola grandi, N fala sin, i. I odja li, i xa-m djuga na bu timi, nu ta ganha djogu. Ómi fla si, Abo, abo é di undi? Abo N ka konxe-u, rapazinhu. N fla si, Nau, ami N sabe djuga. Pô-m djuga, nu ta ganha. Paulu, ki nu djugaba un dia, dôs dia antis, ben fla-l si, Mo, el é rei di bon. Nu djuga onti, onti li, nu ganha tudu timi. Mi ku el ku kuas, ku Olivinhu di Prédiu Kor-di-Roza. Nu ganha tudu timi, nos três na kanpu. Balizinha. 4 pon djuga, marka 4 golu ka setadu un golu, fika 3-3. Di kel ti, kel dia N dadu kamizolas 11. Mininu, mi ku N staba ku nha 13 anu, 13, 14 anu. I senpri N inkuadra na bairu komu un mininu pa ba prende, pamodi bairu faze-m ser algen. Ami N ten favor di tudu algen di bairu. N ten un favor di tudu algen di Txadinha tanbe. N ten un favor di tudu algen ki pasa na nha vida. N prende. Purki N pode ben ten un disviu kantu N sta más grandi, ka? Ma N kre fla nhos un koza li, kes tudu algen ki pasa na nha vida, na skóla primária, na siklu, Lu, purkéria, tudu kes pursor ki N tinha, tudu kes algen, tudu algen ki pasa na nha vida é un parti di konstrui kenha mi é. Kel-li, N ten un rekonhisimentu inkondisional. Sima la mai, óki N ta oia Diminga, nha Renata, kes gentis ki móre, gentis bedjus. Ki é mi. Senpri N ta sta djuntu ku algen grandi. Senpri N ta sta djuntu ku mi. Tudu kes nhas amigu, tudu algen. Nunka N diskrimina un algen. Ami N tinha kuatu enpregada na kasa. N ta viajaba pa tudu kau. Ami es ta oiaba nos komu riku, ma na mai tudu algen é amigu. Nton Breu, Breu é un algen ki ki N kria na se mon. Breu N kria na se mon. Un algen ki ki ta difendeba mi, un algen ki é família. N fika sen persebe, nha jenti. Ses irmã tudu é nha amiga. Se mai, N ta ba kaza se mai, N ta xintaba, es ta tinha ses tilivizon, N ta xinta, N ta odja tilivizon, N ta aventa odja novela, kabesa mininu, nhos sabe, ó ki ten 14, 15, 16 anu, bu ten kabesa mininu, 14, 15, 16 anu ku se irmon, N ta bai, N ta entra pa porta frenti, N ta sai pa kintal. Nu ta xinta, nu ta tilivizon. N ta lenbra se kaza tudu. N ta ba kuartu di ses, di ses, pamodi es é monti rapazinhu. Ten Djin, ten Djinhu, ten Paulu, ten mas otu, Kaku, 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 nomi si ki kel-la N ka se, dja N skese nomi. Nton, ami N ta sta dentu ses kaza. Ami, por izénplu, ami N ta xintaba na sala, mi so mi ta oja tilivizon dentu ses kaza. Ami N tinha nha tilivizon na nos kaza, ma na bairu tudu algen ten kondisons dretu. Na bairu tudu porta é abertu. Na bairu tudu kaza di bairu é abertu pa tudu algen. Kaza di nha Nalda, kaza di é kaza di tudu algen. Jenti, é kaza di tudu kaza dentu di bairu ten un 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 linha na porton kuazi ke un linha na porton ka na prédiu nau. Kes kaza ten linha na porton ki bu ta puxa bu ta bu ta bu ta panha bu agu na poti bu ta bebe. Tudu algen konxe kaza, tudu algen tudu algen é amigu, tudu algen tudu mudjer grandi é mai di tudu nos tudu. Pa nos é un só. Agora, di dijitalizason, N odja diskarakterizason di nos povu pa pulítikus di Kabu Verdi. Partidus pulítikus di Kabu Verdi ta diskaraterizau, purki partidus ka ta dau na partidu, bu ka ta dadu instruson di ideolojia di partidu. Bu ta dadu fanatismu di partidu. Purki ken ki trabadja na partidu más txeu, ken ki sta más frenti, ken ki sta más ta briga, é kel ki partidu é di sel. Ami é más PICV di ki bo, ami é más MPD di ki bo, ami é más Benfica di ki bo. Ker dizer, é un povu ton kabesa vaziu ki Ami N faze kanpanha. Abreu é bon gaju. Ami N ka fla Abreu é ka bon gaju. Ami N dimira mo ki Abreu faze kel disparati la. Ó gentil, ami ti na N ka tra Abreu di ka bon gaju no. Ami N dimira Nene di nha Páscoa, Vadi, tudu kes minis. Ami, ami N kria na ses mon. Ami N kria na ses mon. Abreu é bu vizinhu. Ami N fika spantadu, N fika spantadu pamodi, no, ami N ka sa fla di N perdoa-l. Ami N fika spantadu pamodi N ka sa speraba na un algen di bairu ke nen ka na breu. Ami N ka sa falau nen na breu. Ami sa ta fala-u na karaterístika kumunitáriu. Abo na karaterístika kumunitáriu, algen di Txadinha, ten Txadinha riba, ten Txadinha meiu, ten Ponta Txitxaru, ten Kutelinhu, ten Txadinha baxu, ten Txadinha más baxu. Tudu algen di Txadinha riba éra un sô, tudu algen di Ponta Txitxaru é un sô, di Ponta Tanbra é un sô, di Txadinha Meiu é un sô, Txadinha, Txadinha Baxu é un sô, di tudu Txadinha interu algen éra un sô. Kada zóna ten se kultura, ten se ábitu, ten se kustumu i kuazi tudu, komu Txadinha é más grandi di ki bairu, Maiorias di algen konxe mai di konpanheru, pamodi tudu ta ba igreja la na bairu, tudu ta ba postu di saúdi la na bairu, tudu algen ta ba sinema la na bairu, tudu algen ta djuga bola na Polivalenti, era bairu ki tinha Polivalenti, ô nton tinha kes jogu di suburbu, bairu Txadinha, na kel kanpu na ki tinha frenti kel kanpu frenti di kaza di Zé di Loja, kel kel kanpu grandi ki tinha na Txadinha. La na kel spasu ki es faze kes skola i polivalenti. Abo tudu algen éra konektadu, ti algen di Txada Santantoni éra konektadu ku algen di bairu. Nu pode tinha nos divizon en termus di disportu, ma tudu algen, tudu mai, Tudu mudjer grandi, ka nporta si é di Vila Nova, di Txada Santu Antóniu, di koisa, tudu mai nu tinha un kultura, Kabu Verdi nu tinha, djentis, éra un koisa bunitu. N ta ba Vila Nova, N ta sta na kaza di algen ki é ka nha família, pamodi N ta studa djuntu ku se fidju, nton N ta bai la, nu ta anda tudu kau, tudu beku. Ka tinha kasu bodi, ka tinha roba mininu, ka tinha nada. I. Nhos obi gentis, nton, nos tudu di bairu, nos tudu di Vila Nova, nos tudu di Txadinha, nos tudu di Ponta d'Agu, nos tudu, gentis, na undi bu baba na, na praia, kel praia orijinal, bu ka ta móre di fómi, bu ka ta móre di sedi. I ningen ka ta faze-u abuzu purki ten kes ki N ta fla-u lei kumunitáriu. Lei kumunitáriu é, é ta izisti na kumunidadi. O homem kria o meio, mas o meio kontrola o homem. O homem depende do meio. Abo mi, si N ba Vila Nova ki o más grandi sta fazen abuzu, otu más grandi na Vila Nova ta difende-m pamodi el ka pode fazen abuzu. Un bes mininu ka ta tinha pistola, ka tinha grupu di gang, gera di dentu di mesmu zona pa kria rua frenti ku rua tras gera konpanheru ku pistola mata keli kela nau ka ti un bes ka tinha keli. N ta ba Vila Nova, N ta subi Vila Nova ba riba, kes minis di Vila Nova é nha amigu, ami é ses amigu i si es konvida-m pa ba kume na ses kaza, ses mai sta kontenti, tudu algen era djuntu pamodi Kabu Verdi tinha ki ta fladu morabeza. Nhos sa ta odja? Agora, kuzê ki pulítikus faze? Divizon di povu di Kabu Verdi, N sa mostra nhos koizas profundu. Divizon di povu di Kabu Verdi foi na partidu pulítiku. Abo, katóliku nazarenu i adventista ku Tistimunhu di Jeová, si krê nhos ka ta sta djuntu, ma ninhun ka ta pintxa ses fidju pa ba briga ku ningen. Igreja ta separa, ka? Mas, óras ki nu sta na skóla, nu ta ntende, nu ta ruspetaba ken ki é Tistimunhu di Jeová, ken ki é Adventista, ken ki é Katóliku. Tudu ta viveba na un armonia. Nha vizinhu é katóliku, kel otu é adventista, mas ta troka pratu di konpanheru. Se gentis era un koisa bunitu na mundu. Bu ta sai pa bu pasia praia. Agora, kuzê ki kontise? Partidus pulítiku, pulítiku foi un dizastri pa Kabu Verdi. N sa fala-u en termus psikososiokultural kabuverdianu. Pulítika tevi un inpaktu di distrui kumuni kel pulítika kumunitáriu ki nu tinha. Pamodi é pulítiku ki ta goberna, é pulítiku ki ta kria pulítika pa konkita infrastruturas, instituisons, prugramas, ajenda pa melhoria di vida di kada kumunidadi. Sin ki dadu dimokrasia na Kabu Verdi, kau kumesa ta konplika. Bandidu kumesa ta sai di tudu kau. Es guvernu di MPD li, kel é un dizastri, es partidu di MPD, Movimentu para Dimokrasia, kel é un dizastri ki izisti na stória di Kabu Verdi. É ka só bende terreno, bende loja, bende, bende EMPA, bende Transcor, bende Sonacol ou Enacol, bende avião, bende barco. É ka kel-li não. Kuzê ki Carlos Veiga faze na Cabo Verde é tra povo kel ki povo ta viveba del ki era komunitáriu. Es ka kria un pulítika komunitáriu. Praia ka tinha baraka na kel ténpu. Mi na 80 praia ka tinha baraka. Bu pode atxa algen ta vive na se pobreza, ma baraka sima sta la ka tinha baraka. Pa algen ta sai dodu na txada ta fai baraka pamodi ka ten kondisons di vive. Água era na xafaris. Tudu kaza ka tinha água. Ke kaza ki ten água ta da algen água. Ami, na nha kaza nu tinha água. Ten un monti di algen di Eugênio Lima ta dixiba Ta pidiba agu bairu interu pamo xafaris ka tene agu i dispos ta ba txa dia fla nha kaza ten agu nta txaba 3 4 algen ku ses bixa na nha kaza ta dadu agu nha mai ka ta bende agu nau ta da agu nha mai ki ta paga agu pamodi tudu algen ta viveba djuntu i automaticamenti automaticamenti abo ku ta da un algen agua na bu kaza abo automaticamenti kel algen ki panha agua na bu kaza el ta bai la kel otu kaza Na se kaza, el ta fla, Oji, sinhora di tal ki da-m agu, kel-li, kel-la. Tinha un kumunikason kumunitáriu. Óra ki un mininu pasa na un rua ki ba skóla la bai roba na txadinha un kuza, ke pasa ki un mai fla, un sinhora fla sin, I e pidi agu, sinhor fla, Bu sta ku fomi? Toma un pon ku mantega ô un koiza si. Logu e ta fla se mai, Mamá, oji N pasa sinhora tal, da-m kel-li, da-m kel-li. Éra un union. Éra un, éra un koiza bunitu. Ami N sta fala-u na praia, N ka sta fala-u na mai. Na mai, mai éra inda mutu más, pamodi mai é un família. MPD entra mai, poi mai kóntra konpanheru. Nhos sabe ki ten kaza na mai ki algen di MPD ka ta bai? Ten kaza na mai ki algen di PICB ka ta bai? Pamodi un é PICB kel otu é MPD. Ten bar ki é so di algen di MPD, ten bar ki é so di algen di PICB. Ten ristoranti, é tudu, é, gente, é, é un loukura. Pulítikus di Kabu Verdi ka soube mantém povo djuntu. Es kria un mizéria, acho ki na São Vicente é o mesmo, na Fogo é o mesmo, na Brava é o mesmo, bom mi nka mora la ka, nka sabe, ma acho ki é o mesmo, pamodi u ki ta característica di un cabo-verdiano é, é geral, ora ki li straga ta straga tudo também, tudo ta straga, pamodi PICV, MPD, es inxinanu a ser, nha, nhos desculpa-m, Pulítikus di PAICV, mpd, nen militantis di partidu ka ten ka ten kunhisimentu di statutu di partidu. Ka sabe lé, e, e ka lé nunka statutu pa el sabe se direitu i se diver. E ka sabe ideolojia di partidu. Ten algen na partidu ka sabe si el é skerda o el é direita. E ka sabe kuzê ki signifika skerda, kuzê ki signifika direita. Agora nhos imagina go como políticos cria pobreza na povo de Cabo Verde. Quer dizer, quer, quer dizer, reflexão muito profundo. Como isso cria pobreza na Mãe, na Fogo, na Brava, na todo lugar. Então partidos políticos tra vantagem de aquele povo que está na miséria, que quem que ser presidente de câmara, vereadores, quem que é de partido, tá tenta dominar o com tá mindingau. ta djuda-u. Djuda-u pa bu vira kóntra kel ki é di kel otu. Kómu ami é vereador, N ta fala ku prizidenti, el ta da-u un txon, bu ta faze un kaza pa bu fidju. Abo dja lógu dja bu ta mata kabésa pa mi. Ô N ta, N ta, N ta ranja-u un trabadju pa bu bari rua. Abo dja lógu, abo É, é absurdo. Um, um alguém ta trabalha na câmara como calceteiro que ta arranjar trabalho, ou para ele trabalha na corta, para corta árvore, ou para construção de rua, ou o que for. Aí ele ta arranjar aquele trabalho, mas tem um compromisso que quem que arranjar o trabalho, quem que arranjar o trabalho é esse dono. Você tá entendendo mas que coisa é? Antigamenti na Partidu Úniku ka ten donu di ningen, tudu algen éra unidu. Algen ta papia mal di PAIGC, tudu. Gentis, ka ten nada ki é perfeitu. Ka Mérka, ka Fransa, ka Inglatéra, ka ninhun país. Ka ten nada na mundu ki é perfeitu. Perfeitu é sô Deus. Nhos rifleti, nhos odja. Na ténpu di PAIGC ku Pedro Pires, Abil Duarte, Júlio Carvalho i, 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 i Tolentino, un kuza si Tolentino, tudu es, Aristide Pereira. Gentis, nhos obi li, algen ta viveba na union. Bu podia ka ta protestaba sobri pulítika, sobri vida, purki bu ka podia poi partidu úniku, ka? Mas bu ta ba skóla, bu tinha bu leti, papa, karni di bifi, i nhos, nhos ba ta odja, karni di bifi, bu tinha djarama, bu tinha, bu tinha sumu, bu tinha arroz ku karni, karni bifi, bu tinha, dja N kuza txeu, i pera seku, bu tinha bolaxa ku fianbri, na tudu Kabu Verdi. Nhos sa ta imajina, nhos sa ta imajina un mai óra ki se fidju ta skóla, e se ma se fidju ka sa pasa fómi na skóla. E se ma se fidju ten água pa bebe na skóla, purki tinha kontinu ten lugar di nu bebe. Tudu mininu. Tinha kuzinhera na skóla, tudu skóla tinha se kuzinhera. Para alén di kes algen ki ta bendeba na banda di skóla, ki asvês bu ka ta tene dinheru, el ta da-u sumu, bu tene fómi, el ta da-u, i el ka ta fia-u nau, ta da-u. Bu ta kume pon ku dósi sen bu tene dinheru. I algen ta kunpra un freskinhu, el ta txupa dôs algen na kel un freskinhu. N ta kunpraba un pon, un pon ku dósi, si nha amigu ka tene, Kome nha amigu, N ten ki sapa padas pa N da-l pa nu pode kume, pa nu pode sta djuntu. Si si N kunpra un freskinha, N ta txupa ti metadi, ka N ta da-l biata, biata di freskinha. Nton, na, ah, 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 Agudinho Lopes, abo bu sa ta papia pamodi bo é mpd, dja bo é pamodi kel koisa di mpd, abo li sa ta faladu di stória. Li ka stadu na kanpanha, li sta faladu di stória. Stória son faktus ki kontise, bu ta ben relata-l. Li é ka kanpanha. Kanpanha é promesa, kes tudu kuza di leviandadi. Kuzê ki nu sa ta odja? Partidus pulítiku na Kabu Verdi, dadu dimokrasia, povu dividi. Kantu é partidu úniku, povu éra unidu. Dadu dimokrasia, povu dividi. Água fika ka ta ten na xafaris. Kumida fika ka ta ten na skola. Es ba ta odja. Mininus fika ta anda distánsia pa ba skola. Ka ten transporti. Ka ten suguransa. Mininu ta ba skola, mai ta fika ku kurason na mon pamodi bu ka sabe si mininu ta robadu. Dja dizaparese monti mininu. Dja violadu monti mininu. Nhos sa ta odja un kuza. Droga omenta. Un bes droga ka tinha. Algen ta fumaba ses padja, uns dos algen ki ta fumaba pa la. Gateru, gateru era pa bu kontá na dedu. Bu ta, tudu zona tinha ses gateru ki ta toma xexema. Gateru, ka? Gosi tudu povu sa gateru. Problema propi. Tinha un kaza la Vila Nova ki se txoma Kaza Nhu Brankinhu. Kaza Nhu Brankinhu é kaza ki tinha uns minina ki ta fazeba prostituison. Anos di praia nu sabe, ami mininu, nu ta sai di bairro, nu ta xinta pa nu odja ki omis ki sa ta ba kaza di prostituta, kaza di Nhu Brankinhu. La Vila Nova, la riba, la na undi ku ta ta dixi pa pa Safende. La na Nhu Brankinhu, la na kel kurva ku ta dixi si. Nhu Brankinhu, era, era loucura, meu. Tinha uns 15 ou 20 ou, ou 10 mudjer ki ta staba la, rapaz ta bai ta paga, ta ten sexo, es ta sta la. Kaza di prostituison, na tenpu di Partidu Úniku. I na kel tenpu, omi ta traba mudjer di kaza. Nhos sabe kuzê ki omi tra mudjer di kaza? Omi ta namoraba. Omi ta namoraba. Gosi omi ka ta namora, omi gosi é so txuki. Kel tenpu, sosiedadi era struturadu. Tudu algen grandi, ka nporta bu konxe-l ô ka konxe-l, bu ten ki toma benson. Bu ten ki rispeta grandi. Si bu rispeta un grandi, kel algen ki sta na kel lugar ta pega-u, ta sota-u, ka bu ta kaza, bu ta sotadu na kaza. Pamodi tudu algen grandi ten ki rispeta tudu algen. I kar tinha poku, ma ami N ta baba skola na Txada Santu Antóniu, tudu dia tinha kes kar ki ta da nos buleia, un rua di studanti pa ba skola na Txada Santu Antóniu, nu ta nu ta dadu buleia. Mo, era era un beleza. Kabu Verdi era sabi. Bu ta ba bu ta ba mar ba ba rasta boti bu ta dadu pexi. Bu ta lava boti ami na mai. Minina, mi, nha, mi mora sabi, ami n tinha tudu kuza. Ma kabesa di mininu, kabesa di mininu é un kabesa mo ki ta flau fértil. Pa mininu ka ta pensa maldadi. Gosi mininu sta pensa maldadi pamodi el ta odja-l dentu se kaza, el ta odja-l na kumunidadi, el ta da-l volta del. Nton, kuzê ki ta kontise? Xa-m torna, kel-li é sô enkuadramentu ki N faze nhos. Nton, Kabu Verdi gosi li danadu pa própi pulítikus. Kel algen ki nhos kria djuntu bira bu inimigu. I es puder dijital li faze-nu go konekta sen nu sta djuntu, ô pa ben ô pa mal. Óra ki N ta odja algen ki ka konxe-m, algen ki N ka konxe, nu ta briga na Facebook, gentis, kel-li é lokura, é ka duénsa. Dja nhos responde li. Dja nhos responde se ka, se ka duensa. Abo algen ki nunka nhos papia, nunka nhos konvive, nhos ka sabia si nhos ta izistiba. Algen ki nhos ka sabe nen nomi konpanheru, nhos ka ten nada. El e ta sta la na un ilha o la na un sidadi, abo bu ka sabe, bu ka sabe del si ta izisti. Na Facebook ta konektau ku tudu algen. En vês di nu traze kel vivénsia ki nu tinha pa nu fikaba más amigu, pa nu konxeba konpanheru, pa nu konvidaba konpanheru zóna, pa nu fazeba timis di futibol, pa nu fazeba lansamentu di kultura, di inventus, di koizas, di kumida, di pikiniki, di koiza pa nu tra pa nu uzufrui di kel rikéza di nos kultura, nos ábitu, nos kustumu, pulítiku pô-nu ta mata konpanheru. Pulítiku pô-nu ta mata konpanheru. Gentis, u ki N sa fla nhos li, N sabe ki nhos tudu ki sta ta odja es live li, nhos ten konsiensia di kuzê ki N sa fala ku nhos. Imigranti, Óra ki bu ta imigraba, tinha fésta di dispidida. I óra ku ta binha féria, tudu kel kumunidadi ta ba spera-u. Éra fésta na bu kaza. Gósi li imigranti ta ben rétu kaza, ta ben rétu bar. Imigranti ta ben rétu deta ku mudjer. Imigranti ta ben retu se ta mora na txadinha dja ten ki amora la mo gentil xa anda gentil ku po gentil ora ki ben en vez di amora la kobon na undi ki ta sta e ba mora la na prainha e paga 19 kontu pa dia pa sta na prainha gentil nhos txoma gentil gentil sa na live gentil gentil ami nha pai ta binha di feria El ta binha ku se paka di dinheru, kuma minha pai ta staba na Noruega, kel tenpu dinheru era txeu. Djenti, algen ta viveba ku 100, 100 skudu era txeu dinheru. Abo tudu algen ka ta tinha mil skudu. Nha pai go ta binha di Noruega ku paka di dinheru. Nhos odja, el ta tra un paka, un pakinha, El ta ba tudu kaza di kes koitadu ki el tinha, ki el kria, ki ses amigu, otu mudjeris grandi, kila, kila, el ta da kaitá fora. Ten dia ki é so pa fora. Es ta ba konpartilha. Gentis, nhos odja li. Gosi li, nu tene más imigranti. Gosi li, nu tene más internet, más konekson. Nu tene más informason, nu bira má buru. Nu bira má buru. Nu bira más inimigu. Nu bira más inpurtanti, más frustradu, más trapadjadu. Nu bira própi stúpidu. Nu bira má ronkorozu. Tudu kuza di kriolu ta kaba na géra. Un bês é ka éra si. Un bês tudu kuza di kriolu ta kriseba. Tinha. Nhos obi, só na bairu nu tinha grupu Fai Minuto, Farolinho, Fai Minuto, Farolinho, nu tinha Kanhon, nu tinha mas otu. Kel é só festa, ka ten kes grupu grandi go. Tinha uns 4 ou 5 grupu, tinha Granada. Festa fin di anu. Bairu ten 3 rua. Nu tinha serka di uns 5 ou 6 festa di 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 fin di anu na un zona pikinoti. Na mai nu tinha, N ta lenbra, ala Jentila na Kobon sta tudu di renda. Jentil, xa N da-u ku pó. Dexa di konta mintira di si. Diskulpa ma N sta fla kel-li. Abo bu ta faze un prédiu. Abo ómi ku dinheru, sábiu, abo ka buru pa bu panha tudu pa bu ka faze un apartamentu pa óra ki bu família ta ba Kabu Verdi pa fika dentu oriji. Francisco ta da tudu nhos kapoti, pur isu ki Francisco ka sai di Vila Nova. Abo ta bu pode ten kaza rendadu, ma bu ta faze un partu ki ten dos kuartu ô un kuartu, un kuzinha, un kuartu banhu, pa óra ki bu irmon, abo bu bai ô un kalker algen bai pa fika la na zóna pa pode xinti sábi. Gentil é tãu trividu ki el fika li, gentil sin, el fika la na prainha, otel é riba di prainha, el ta labanta, el ta fika na janéla, ta pikénas ta konkista-l na detadu na areia, el na janéla. Kantu el da karton, es fla-l 19 kontu pa dia i ba lua, mais di 200 dóla pa dia. Ael ku se kaza, el ka ten kuartu, ke fla kuma el renda tudu. Mas nu kontinua. Nton, kuzê ki nu sa ta odja li? Tinha grupu na mar, tinha Brisa do Mar, tinha Onda do Mar, é un monti grupu. Gentis, era tudu zona, na Kadjeta, na Txadinha, na, na, na Barreira, tudu ilha di Kabu Verdi tinha ses grupu rikriativu dentru di un zona. Tinha di adultus y tinha di kriansa. Era un sosiedadi struturadu. Pulítikus di Kabu Verdi distrui tudu kel infrastrutura kriadu na Partidu Úniku. A partir di dimokrasia tudu prugrama sosial kaba. Tinha jogus inter ilhas, tinha kes kanpionatu na suburbu, nu tinha kanpionatu na kanpu, kaza na praia, nu tinha kanpionatu na strada vazi, ka nu tinha jugadoris go na suburbu. Suburbu ta produziba jugador pa ba. Pur izemplu, bo ta ba suburbu, bu ta atxa jugador ta juga na suburbu, rei di bon, es otu anu bu ta atxal na kanpu grandi. Timi se tras. Quer dizer, nu tinha un viveru di atletas. La na Marconi, na undi ki é TCV, tinha kampu la, tinha kampu fora di Marconi, frenti di embaixada di Portugal, ki ami N ba djuga. Tinha kampu dentu di Marconi, ke kel kampu grandi di Txada, tinha mas, mas un kampu la frenti di Abolha. Tinha 3 kampu no mesmu lugar. Anos na, na, na bairu nu tinha, komu bairu ka ten spasu txeu, nu tinha polivalenti i tanben nu tinha merkadu i kampu di koku, ki Ulisses ba faze merkadu di koku ku Oscar ki ka da. Lá na, lá na campo de, campo de coco tinha jogo de palmanhã pa noite. Ta tinha escala. Às vezes, Txadinha tem que vai juga todo dia. Vai, nós também não tem vai juga. Não tem juga contra Txadinha. Várzea tem que vai juga. Lá Várzea tinha campo. Na onde que tem... Na onde que é, é Assembleia Nacional, lá tinha campo de futebol. Kampu di Várzea. Na undi ki é Asenbleia? Nu tinha merkadu di koku, nu tinha kampu di Várzea. La Paiol tinha kampu dentu bala. La Vila Nova tinha kampu di Vila Nova, kaba ten kampu na bala. La Kalbisera tinha kampu la Kalbisera, na undi ki es faze kel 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 kuza ki es faze di skola, kel kel. La Txadinha tinha kel uma kampu di Txadinha dentu di meiu. Gentis, tudu zona era baziadu na pulítika sosial i tudu zona tinha se xafaris. Tinha xafaris na bairu, xafaris na Txirinha Baxu, xafaris na Ponta Kutelu, xafaris na Txirinha Meiu, xafaris na Txirinha Riba, xafaris na Vila Nova, xafaris na. I tra txapéu, ami N ba djuga na kanpu tra txapéu la di baxu. Ki bu ta dixi, bu ta djuga la di baxu. La ki era kanpu tra txapéu. Terra Branca também tinha se campo. Tudo zona dentro de Cabo. Txada Grande tinha se campo. Lá em Freira. Gentis, Len Freire tinha se kanpu. Nton, kuzê ki ta kontise? Ami N faze parti di nha bolha. Abo é diferenti da bolha, ya. Na Argentina, nu pasa riba di bo. Bu, bu amora la, es toma-u dinheru, es da-u kasubodi legal, bu ka ben kuza, bo bu da pa nosenti. Eli, nton, tanbe tudu zona tinha se grupus di karnaval. É ka éra karnaval modi gósi nau. Nu tinha nos grupu di karnaval. Sinza ta selebradu na tudu zóna. Tinha kel salta ku ta podu lumi pa salta ku ovu. Tudu zóna. Nu tinha un kultura. Nu tinha bididó. Nu tinha, jenti, éra koizas fasinanti. Pulítikus di Kabu Verdi distrui tudu ki foi kriadu. Fakatxitxa, fakatxitxa. Ele, políticos de Cabo Verde, dispôs di dimokrasia, na 90, tudu kes li matadu. Políticos pega só na rouba povo. Es kumesa bende EMPA, es poi txeu família ba poi pobreza. Transcor, txeu família ba pobreza. Sonacol, txeu família ba pobreza. Djenti un monti di enpreza, é navi, Son Jorzinho, granja, tudu kel-li ta jereba mon d'obra, formason, tékniku. Bola mai, piskador tinha fábrika. Agora, nhos, nhos imajina. San Jon, sin. Nhos imajina, nu tinha na mai, na ténpu antigu, nu tinha fábrika. Nu tinha nem portu, nu ka tinha nos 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 baía era xeiu barku. Nu tinha Falux, nu tinha Belmira, nu tinha Portu Grandi, nu tinha Pau Seku ben dispos, Pau Seku ben na últimus tenpu. Nu tinha Kruz di Kristu, nu tinha Zezinha, nu tinha ta ba, su ka sabi, sabi, Gavion du Mar ta sta la, ta bai. E Gavion du Mar, Vitoriozu e Vilma Ilha do Maio, Ilha do Congo, Ilha do Congo ka ta ba mai, e Brava, Boa Vista, e Djersal, São Vicente, tudu barku ta sirkulá dentru di Kabu Verdi. Nu tinha Bikuda, nu tinha Salamanka, nu tinha Ponta Preta, kes é di peska, barkus di peska. Nu tinha fábrika di atun na mai. Nu tinha troka di produtu, ta baba Santiagu, ta binha produtu, tinha viajen Mai, Santa Cruz, Santa Cruz, Mai. Belmiro ku Leluia, es ta traze-nu banana, ortalisas, tudu koiza ta binha pa Mai, Mai ta mandaba sal, karvon, koiza ki mai tinha, ka si? Tinha un interkambiu, Fogu i Brava era pegadu na kel tenpu. Fogu i Brava era pegadu, ma tinha barku pa sirkula dentu di Kabu Verdi. I ivakuason ka tinha prublema, algen ka ta duenseba, ka algen ta moreba pur falta di ivakuason. Nhos sa ta imajina un koiza, gentis. Nhos vê, Jorge Luis. Jorge Luis ali na live. Xa-m papia di Jorge Luis un kuzinha. Jorge é más grandi ki mi, é kolega di Djila, nha irmon. Se irmon más pikinoti é Tuga. Nu ta djuga bola djuntu. Se mai txoma Adélia. N ta lenbra di se pai. Se pai gua N skese nomi. N ta lenbra di se pai. Pur izénplu, abo óra ki nu ta pasa pa nu, pur izénplu, mi nha rua, na nha rua di nha kaza, N ta sai, N ta korta strada, N ta bai na se rua, é un rua kuazi. Na kaza di se mai, dja N kume, dja N bebe agu. Ker dizer, se mai é nha mai. É ka sô el nau, nha Elvira, nha tudu kes algen ki tinha, tudu algen ki tinha déntu di txadinha. Bu ta kumesa mai di Txatxana, ke mai di kabelu, avô di kabelu, nha, nha, mo ki txoma? Kel mindjer mo ki txoma me? Kel mudjer txoma nha Bibinha. E ka nha Bibinha nau. Dja N skese nomi di kel mudjer. Nu tinha nha Lila ki ten loja. Bu ta ba loja sen dinheru, ta dadu kanetada. Poi ka dixau pasa fomi. Ku se sukru, ku aros, algen ki tinha loja tinha kanetada. Algen ki tinha dinheru tinha kanetada. Un koiza fabulozu ki nu tinha, nha jenti. Ka tinha ningen ki é kopu leti. Ka ten. Tudu algen igual. Lus ta baba na praia, tudu algen ta detadu diskansadu na rua. Imajina, lus ta bai, sa kalor ki asin, bu ta atxa algen ta deta na varanda na rua, otu riba di kaza, gosi bu ta deta na rua. Bu ta deta na rua ta ku tasa, porta abertu, janela abertu. Kel-li na praia, N ka sta fla-u na bai. Ami, gentis, óra ki N ta faze tudu kes analojia li di Kabu Verdi, N ta odja ki foi maior disgrasia di Kabu Verdi é partidus pulítikus i pulítikus di Kabu Verdi, prinsipalmenti kel di mpd, ki entra da 10 anu di mandatu. Na kel 10 anu di mandatu, e mata tudu kel ki nu tinha. Sim, Gamboa tinha fábrica. Não, Gamboa que tinha só fábrica. Gamboa tinha construção de barco. Gamboa tinha fábrica. Gamboa tinha escapa. A mim tá falando, a mim, a mim, a mim, Gamboa tinha matador de boi, de vaca. Abo Gamboa, abo Gamboa, abo Gamboa era rico. Gamboa era um lugar, Zafanhos, fábrica de peixe e matador de, de, de animal, bote de pesca e tinha também barco que te atracava naquele lá que era porto. Marina Vaz, sim, Marina Vaz, Marina Vaz, Marina Vaz era avô de nós tudo. Porta abertu, kaza porta abertu. Tudu kaza porta abertu. Tudu algen ta detaba sabi. Tudu algen sabi. N sa fala nhos di praia. Pa mi n ba praia ku 13 anu, 12, 13 anu ki n ba praia. Ma mi na mai, mai tudu algen é di mai, tudu algen é família, tudu algen é igual. Na mai, si kre N sa la Karkabadju, si kre N sa la Trasportu. É sima ki N sta na nha kaza. Kabésa di mininu. Sô pa nhos irmon ki ten. Nu tinha nos amigu, ka? Nu tinha nos grupu di amigu. Agora nu ta anda kaza kaza pa nu a kume. Por exemplo, N ta leba nha amigu nha kaza, nu ta kume na nha kaza. Kaba N ta kaza di se mai, nu ta kume na se kaza, nu ta kume na se kaza. Dispôs nu ta kaza di kel otu. Nos é 5, 6 amigu, nu ta kumeba na 5, 6 kaza. Kabésa mininu. Nu ta bai, nu ta entra, nu ta xinta. Ten kaza ki nha kaza era kaza finu, bu sa ntende? Ma anos é cool, bu sa ntende? Ka ten, ka ten diferensa. Ma ten kaza ki nu ta bai, nu ta xintaba na pedra, na txon, pa nu kume. Nu ta dadu nos kumida pa nu kume no mesmu pratu. Alvês ti kudjer nu ta troka. Bu ta da un bokadu, kel otu ta da un bokadu, kel otu ta da un bokadu. Ma ka tinha kudjer. Kudjer ka tinha txeu, garfu ka tinha txeu, pratu ka tinha. Pratu éra pratu di alumíniu. Gente, Kabu Verdi, kel-la ki é Kabu Verdi. Gósi li, pulítikus poi povu nes dijitalizason ta mata konpanheru. Gentis, algen di fora ora ki binha praia, algen di fora é mansu. Algen di fora ora ki ta binha praia, si kre ke ten kau di fika, ten ki ranja kau di fika. Na mai tanbe, nha kaza di nha avó ten un monti kuartu ke pa algen, nha avó ta kuzinha katxupa tudu dia di noti. Tudu dia, 6 óra, ta podu katxupa riba. E ta kuzinha pamodi ten kes algen ki ta binha na barku, tinha badiu ki ta binha, ta baba ma nhos odja un situason. Na kaza di nha avó dja mora más di 5 badiu, badiu quer dizer, kel nu ta fala badiu, ma nu ka konxeba koisa badiu ki ta fla, quer dizer, ta ba trabadja na mai na konstruson di obra. Agora ta txiga mai goi ka konxe ningen na mai, pamodi nha kaza di nha avó é na subida di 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 ba pa pa rotxa, na undi ki sa sai na boti. Ta pasa na porta, nha avó ta fala assim, Ei, mo ki bo sta? Pamodi ta fala bo vista. Gente, nha avó ta fala bo vista na mãe. Vai di bo vista. Maneiro, mo ki bo sta? Bo tene kau di fika, bo tene fome? Nha avó ta pô-l na casa. Ta da laba, ta da kumida, ka ta papia kel, ka ta fla sin. I nunde ki bu sa fika? Pa tinha un kaza ki é di iria, ki é ma un otel ki é so pa badiu di fora ki ta ba. Ma gentis txeu ka sabia, ta djobe vida la, ma i ka sin, ta bai na, ta bai na Aleluia ou na Falux. Na Falux ou na Belmira ki digo, ki é Aleluia. Aleluia é, é Falux. Belmira era di Nhu David, Aleluia é di nha bisavó, é di nha avó, barku di nha avó. Nton, ami N kria sabi, dja sa ta odja ka? Nton, nha avó ta fla, bu ka ten kau di fika? Nton, fika li, ta da-l un kuartu, el ten kafé, almosu, jantar, agu di deta, di toma banhu, di tudu kuza. Ka el ta ranja se trabadju na obra, el ta trabadju, ma el ta fika na nos kasa. Ora ki N bai, ami mininu, pa mi, anos é uma família riku, ka? El goi ta papia badiu di fora. Ma rapaz ki ka sabe lê, ki ka sabe skrebe. Rapaz forti, rapaz ki rapaz di fora é, é bijadu, sa ta odja? E rapaz ta baba 19, 20 anu, 21 anu, ami N tinha nha 8, 9 anu, 10 anu. Nton, es sta na kaza di nha avô, nton tudu algen Ten ti kel ki ta trosadu ke, ma nu ta difende, pamodi tudu algen é djuntu. Mo ku ta poi un stranhu dentu di kaza, ka un, ka dos, ka tres, kafé, almosu, jantar ku agu. Gosi li go, povu sta mas pobri di ki sima staba antis. Nhos responde-m. Nha avó ta kuzinhaba kel panela di katxupa tudu dia pa tudu tudu algen ki ka ten kumida ta ba kumeba la ka nha avó, ki ben di fora o ki ben di barku o di undi ki ben. Kel katxupa ta sirviba pa kafé. A minha kaza é mó riku, ma na nha kaza nha mai ka ta resebeba algen asi. Pô, nos nu tinha monti modernia, kada mi tinha nha pratu. Nhos odja, ami N kria si, N tinha nha pratu, kada anos é kuatu irmon, anos éra kuatu irmon, kada un di nos irmon tinha se pratu. Ami é amarelu, kel otu é verdi, kel otu é burmedju, kel otu é azul. Ningen ka ta kume na pratu di ningen. Kada un ten se kopu. Kopu amarelu, kopu vermelhu, kopu... Kada algen tinha se kudjer, kada algen tinha se kadera di xinta na mesa, kada algen tinha se kama, tinha se ropa, tinha se sapatu. Esse, ami si ki N kria, pamodi N tinha kondison, nu tinha, na mai nu ta viveba sabi. Ma kela N ka se si foi bon pa no, pa nha konstruson. Ma senpri nu, nu, nu konpartilha nos kuza ku algen. Nton, Kabu Verdi ki distruinu, jentis. É pulítikus ki distruínu. Koitadu fika ta uzadu pa mata koitadu. Koitadu metedu na partidu pa mata koitadu. Odja mai. Nhos ta atxa ki MPD ganha ileison na mai? Ami N ka ta kridita ti inda. Ami ti inda N ka kridita kela. Ami ka ten di N akredita. Ulis ba mai na boti. Sugundu informason ki fladu, fladu bai maleta di dinheru pa mai. Sugundu informason ki sa ta fladu, xa N fla fladu fla, ka sin? Fladu badu ku maleta di dinheru. na boti di peska. É ka normal un primeiro ministro ta munta boti di peska, barku, un barkinhu di peska pa ba mai. Quer dizer, políticos fica ta kumpra konsiênsia di koitadu. Na partido único ninguém ka ta kumpra konsiênsia. Na partido único tinha kes, tinha sexta básica na partido único. Nhos sabia kel-li? Mi N ta lenbraba na énpra, óra ki barku binha, ten txeu saku ki ta ratxa, ki ta lansa na txon, kel-la ka ta ba pa énpra, kel-la ta, ta, pa algen ba panhaba. Tinha senfa, un son, un kuza si ki es ta daba kumida. Senfa ka? É ka senfa, un koza si. N ta lenbra mi mininu ki es ta da kumida. Nu ta baba PMI. PMI ta fazeba kontrolu di gravidez, ka? Bu ta baba fazeba konsulta, tudu é di grasa. Tudu di grasa. Gosi di algen sa dimira di grasa. Francisco fla saúdi di grasa, algen sa dimira. Nhos responde li. Abo si na tempu pasadu tudu era di grasa, ago gosi ka pode ser di grasa. Ih. Ki gosi ten mas dinheru, ten mas tudu kuza, ka pode ser di grasa. Kumite, kumite, no, é, é kumite ou sefa, ta dadu kumida pa koitadu, é na kumite, é na kumite, ya José Monteiro é na kumite, é na kumite, N pensa é senfa. Ma senfa era kuzê? Senfa era un kuza si, senfa era un kuza si ki sa djudaba kumunitáriu. Senfa, sin, tinha un kau ki txoma senfa, N ta lenbra klaru, N ka ta lenbra mutu ben. Nton, Políticos de Cabo Verde foi os assassino da identidade cabo-verdiana. Por isso que cabo-verdiano bira tudo gaiato. Agora, xa N termina vídeo go ku essência di vídeo. Primeiro de tudo N kre fla nhos hoje uma hora di tarde da América, 4 hora di Portugal. Nhos xa N poi pa nhos obi. Oji, uma óra di tardi, 4 óra di Purtugal, nu ten kel sinhor li. Pai, todos, todos é segunda-feira, nova semana, o espírito Nu ten está kel em cima. jornalista li internasional na nha live. Deixa eu vos dizer uma coisa, temos várias coisas, vou, Ok, não vou demorar ele, muito, é ele, só te, ele te reside na Portugal. Ele é um guineense. Famílias, pais guineenses, mas ele te, acho que nasce na, na Portugal. Pamodi é formadu i é un ómi di muitu konhisimentu i muita leitura. I senfra pa bendeba simentu. N ka, ok, prontu. Nton, N ta konvida nhos tudu, nhos tudu pa es live li. Pa nu ta ben fala sobri pulítika. Vou começar a treinar a falar português, porque vamos falar sobre a situação política da Guiné, a eleição que ocorreu na Guiné-Bissau e também a eleição que ocorreu em Cabo Verde 7 de, e 17 de maio. Porque vamos falar sobre a vida social, sobre a conexão entre Guiné e Cabo Verde na luta da independência, a ideologia do Amílcar Cabral. Vamos falar de, de, de várias vertentes que nós, os cabo-verdianos, não temos o conhecimento da nossa origem que é muito importante. Vamos falar sobre a situação política atual de Cabo Verde, da Guiné-Bissau, do golpe de Estado, da corrupção, também em Cabo Verde, e da perseguição. Tudo isso vamos falar neste live, vai ser um live top. Por isso quero vos convidar para assistir a este live. Uma coisa muito importante é que a Guiné-Bissau e Cabo Verde lutaram pela mesma independência. O mesmo quartel. Os mesmos combatentes. Então, não tem uma coisa muito forte, mas também vamos falar em crioulo um pouco, porque eu vou falar o meu crioulo. Eu tenho orgulho de falar a minha língua. Mas vou falar um pouco em português também, vou misturar, vou fazer uma cachupada, assim. Mas ele entende bem o nosso crioulo, porque o Guiné e Cabo Verde, se, se, se comunicarmos com, com um guineense na nossa língua, em crioulo, eles entendem, nós entendemos eles também. Porque somos o mesmo. Pode ter-se alguma diferença. Então, que você fala que eu quero perder esse live ali. Uma hora de Merca, 4 horas de Cabo Verde, 6 horas de Portugal e 7 horas de França e Holanda. Quem os perde dizimola. Porque também fala sobre corrupção, também vamos falar sobre a ligação entre o Sissoko e o Ulisses Correia Silva. Porque ele fez uma afirmação num live que disse que o governo de Cabo Verde recebeu dinheiro. O dinheiro do Sissoko. A relação entre o Sissoko e o Ulisses Correia Silva. Também do chumbamento no Parlamento pelo MPD, que condena, eles chumbaram a condenação do golpe de Estado na Guiné-Bissau. Por que isso? Vamos falar tudo sobre essa matéria também. Da conjuntura real, não da fantasia. Mas uma coisa vou passar, ok, quem eu sou convidado, quem eu espero que é live ali, uma hora de Merca, 4 horas de Cabo Verde, 6 horas de Portugal e 7 horas de França e de Holanda. Porque o objetivo de Voz e Povo é bem o para além da fronteira. Desafios, claro. Porque não quer bem fazer live com moçambicanos, não quer bem fazer live com angolanos, porque Voz e Povo é um canal que tem mais, não está mais, mais bem estruturado em termos de audiência. Tudo que tem um ativista de Angola ou de Moçambique ou de onde que for, que não convida para live para se caber. Para morrer, só os a Voz e Povo, eu falo assim, não, que ela tem qualidade, não também assim. Ki ka ta da voz di povu respetu é so kes ki txomanu di milísia digitais. Porque há uma corrente que está a decorrer no PALOP que a digitalização é o poder do povo. Antigamente, nós escutávamos só os políticos. Nós ouvíamos só os políticos. Através da televisão, através da rádio, ler um pouco dos jornais. Agora, todo mundo tem acesso. Não há problema. A liberdade de expressão. Aí, aqui é que vamos fundamentar a democracia mental do povo. É, é ali que se a ligação. Então não continua. Então, o que que acontece? Políticos destruem aquele Cabo Verde original. Es tra no barku, es tra na avion, es kaba-nu ku faim. Faim é kes trabadjus ki ta fazedu na kanpu ki i MPD, Carlos Veiga, fla ki povu ka pode vive di kela. Ke faim ki konstrui strada, ki ronba rotxa, ki faze dik, ki faze sukalkus, faze diks nau, faze diks sin, faze diks, faze sukalkus. ki trabadja na mundu rural, kebra pedra, vende paralelu i i or i mo ke sa fla florestamentu. Faim é un trabadju rural ki kes família ki ka ten komu ganha pon, nton es ta metedu kada un na un kaza ta tradu un algen pa trabadja, pur izénplu, na faze strada déntu di ilha di Santiagu, é Faimo ki faze ki faze kes trabadju la pa rebenta rótxa. Sim, Djinda Luz, um dia ta txiga li. Ami é fã di Venâncio. Vou fazer um pedido pra ele. Não, nhos obi li. Pamodi el ta ben precisa di Cabo Verde. Políticos de Cabo Verde, eles destruem Cabo Verde. Políticos de Cabo Verde, a es, eles já vive um mundo tradicional. Eles que se aceitam modernização. Modernização e digitalização. A minha fã de Venâncio. Venâncio Mondlane. A minha ser fã. Pamodi el el é ta sta dentro di povo. El é ta subi riba di kara, el ta papia ku povo. El ta ba live ku ativista. Anos nu ten nos puder. N kre fla nhos un koiza di si li. Francisco Carvalho é un lider ki sa ta ben i leva Cabo Verde na kabesa di Afrika komu un pulitiku. Francisco Carvalho, oji nho sisti live, oji nho sisti live nho sta nho sta podi sabi, porque é ka live moda ki N ta fazi mi so, pamodi oki ta fazi live bo so na voz di povo, djentis, Nhos diskulpa ma pa algen faze live el so é kansadu ah bu ten ki ten kontiudu, esensia, konvikson, konhisimentu, informason, bu ten ki ten diterminason, bu ten ki ta jeri tenpu, un tema ten várius asuntu, mo ku ta enkuadra-s i kaba algen ta kumenta. Algen ta kontradize, abo é ka é ka fásil nau. Mas é un vídiu ki N ta ben fa kel vídiu ki N sta faze oji li, N ta konvida tudu povu di Kabu Verdi pa sisti. Tenta konvida, nhos repara, ka ten un, kel é primeru koiza ki ta kontise. Nunka un jornalista di Kabu Verdi ka ben pa live ku mi. Pamodi? Un jornalista guineense ki ta rizidi na Purtugal, di e ki ta trabadja na Purtugal, ki ta ben live ku mi. Ami más di 15 anu di karreira na faze live, nunka un jornalista ka ta ben live ku mi. Ten algun razon. Un algen di otu país. Un algen di otu país e ta faze publisidadi na se pájina ki e faze. E ta adora es prugrama di Voz di Povu. Nos jornalista ka ta ben nos live, ka ta ben nha live. Pamodi na Cabo Verde ten tanben algen di dentu di partidus, diputadus, ten medu ben Voz di Povu. Nu ten ki fala kila na live. N sa ben mostra Cabo Verde real. Na kel live ki N sa ta ben faze mi ku Alberto de Barros, porque nu sa ta ben mostra palop mo kuze ki é Cabo Verde. Pô, nu ka sa ben bende Cabo Verde di kel ki kel ki polítikus ta bende. Nu sa ben papia di Cabo Verde kru, real. Francisco ben ben voz di povo. Ka ten un polítiku ki ta ben voz di povo. Nuias tanbe binha muito tempo, mas é na sivi diáspora, acho eu. N ta da Nuias kel parabéns, ja poi binha un live ku mi. Políticos gosi li, dispôs di vitória di Francisco, porque Francisco mudou, mudou a mentalidade cabo-verdiana. Francisco trouxe a liberdade da expressão de nós os cabo-verdianos. Agora vai aparecer muitos jornalistas, muitos intelectuais, polícias, doutores, médicos, enfermeiros, professores, a fazerem live, a expressarem e a darem a sua opinião sobre o sentido do Estado cabo-verdiano, a situação real de Cabo Verde. Podem protestar. O que está mal, está mal. Ah, então, gente, nhos obi li. Que live li. Manuel, não tem live hoje. Não, sim, não tem live, não tem live com Manuel Alves. Bom, hoje Manuel Alves, hoje eu estou calunho. Não tem live com Manuel Alves, 3 horas de tarde. Depois de que live, ku Alberto de Barros, N ten live ku Manuel Alves, ki ku Manuel Alves é na língua di povu, nu ka ten ki papia português, pamodi el ta ben falando sobre, nu ten ki faze un balansu des ileison li, ka nhos perde, gente, hoje é dos grandi live ki nu ten hoje, para além di kel live li ki N sa ta faze, ka si? Hoje nu ten dos grandi live. ku jornalista i ku komandanti, komandanti Manuel Alves, un omi ki luta pa es vitória li. Pa tudu mundu pripara pa nu ben odja kes dos live. Un é 3 óra, un é, un é un óra, uma óra di Amérika, 4 óra di Kabu Verdi, 6 óra di Purtugal i 7 óra di, di Fransa i restu di Europa, ki é kel primeru live, ki é ku Alberto Barros, i dipôs nu ten 3 óra di Amérika ki e ta danu 6 óra di Kabu Verdi ki é ku Manuel Alves, e ta danu 8 óra di Purtugal i 9 óra di Fransa, di Inglaterra, di Inglaterra i restu di Europa. Kuzê ki N sta mostra nhos? Voz di povu. Anos é ka un instrumentu di partidu. Anos é ka un fanátiku di partidu. Nos é ka, nos nu ka ten, anos é ka propriedadi di ninhun pulítiku i di ninhun partidu. Anos nu ta trabadja, Voz di Povu é un prugrama pa dizenvolve psikososiokultural kabuverdianu. Si nu repara, pulítikus kabuverdianu, N ka sa fala-u di Francisco, ma Francisco é novu, Francisco é fresku. Abo un kuza fresku bu ka pode papia del, bu ten ki faze avaliason dispôs di mandatu. 35 anu di dimokrasia li e mata Kabu Verdi, e mata vida di povu di Kabu Verdi. Jovens sai mas di Gente, nhos sabe kantu, xa-m fla nhos un kuza, si nhos odja na 10 anu di mandatu di Ulisses Correia Silva, nhos sabe kantu mil algen ki sai di Kabu Verdi pa dizusperu? Ami, N odja so na sugundu mandatu, na 5 anu, sai mas di 70 mil kabuverdianus, sai pulísia, sai infermeru, sai dotor, sai médiku, sai, sai, sai tropa, sai profesor, sai, quer dizer, kes algen formadu, sai karpinteru, sai arki, sai tudu, tudu Tudu profissionais di tudu área sai di Kabu Verdi. N atxa un médiku di Kabu Verdi na Mérka. El fla-m, N fla-l si, ma bo é médiku, bo é posa na Kabu Verdi. El fla, nau, ma Kabu Verdi ka ta da pa vive. El fla, médiku na Kabu Verdi ka ta da pa vive. Bu ka pode papia, bu ka pode, bu ka ten instrumentu, bu ka ten kondisons di vive na Kabu Verdi. Sa la ve. Na Mérka, e ben. El sa trabadja komu médiku na Mérka. El é ta Kabu Verdi, el é dodu. El ten tudu kondisons. Nton, so pa nhos tene noson, ka? Kes algen pulidoris ki ta ben Mérka gosi ta txeu studia, otu dja kunpra se kaza, otu dja tene se, dja tene se karu, dja tene se trabadju, dja tene se reforma. Se sta na Kabu Verdi, el sta na kadia, ô na droga, ô na álkol, na prostituison. Nu ten mai ki tinha 4 ô 5 ô 3 fidju, kantu el metedu pitison, ki el ben Mérka, el manda, el ben ku ses fidju interu, se vida muda. Sen ómi, ka ten maridu. Nton, pulítikus di Kabu Verdi, N ka dexa nhos es kuza li mutu inpurtanti, pulítikus di Kabu Verdi, Es rabenta ku povu di Kabu Verdi, e distrui menti di famílias di Kabu Verdi. I nes kanpanha li ki kontese, pon sa fitxa live, nes kanpanha li ki kontese, es poi koitadu ku koitadu ta mata konpanheru. Kazu di Abron Vicente ki fladu staba pur ditras di kel konflitu entri mpd i paicv ki djentis ba nvadi sedu di paicv. Es sta pur ditras. Algen di mpd fika ta paga algen pa ataka Alex na Facebook. Algen ta pagadu pa ataka-m. É ka pagadu pa-l instrui povu, é pagadu pa-l ataka-m. Ulisses Correia Silva, N ten ki fala kel-li na live ku Alberto. Komu é pusível? N ta fla na purtugês, má mi axa ki N ta fla na kriolu pa pode xinti más dor. Komu é pusível un primeru-ministru, ah, pa labanta un prusésu kontra Alex na Merka purki Alex faze un afirmason ki Onda Amarela publika ki Ulisses é asionista maioritáriu. Alberto fla-m kel-li pa N fla-m. Pamodi na Guiné-Bissau sa kontise o mesmu tanbe ku na Kabu Verdi. Alberto ta ben papia. N ka koba Ulisses. N ka disrespeta Ulisses. Tudu kuza ki N papia di Ulisses, N txoma boi pa se nomi. É kel ki el faze. É puteru, el ten fidju ku minina dentu di se mandatu, ku se mudjer dentu kaza. Peli, peli. Abo kel-li disrespeta? Abo fala verdadi é disrespeta? Ha? Ulisses ka faze un negósiu ku transparensia. Na, uh, Ezequiel Moreira, então bo ki ka ta sta na live, sei, abo, abo, nhos, nhos odja, nhos, é kel coisa ki nsa ta fala ku nhos, nhos odja, foi aquel coisa ki nsa ta fala ku nhos, di político, modi ki poi alguém contra companheiro. Ezequiel Moreira, dje, a el, é ta dimostra, pa se comportamento, ki a el é di lado di MPD. Purki ningen ki é povu ki sa ta sufri, ki ka di ninhun partidu ta fla-m kel-la. Ningen di paicv tanben ka sa ben fla-m kel-la. Ningen di partidus ka sa ben fla-m kel-la di paicv, ô di pp, ô di pts. É sô algen di mpd ki ta papia kel kuza la. Agora el ta fla pa dexa algen diskansa. Abo diskansa e bo ke pa fitxa bu telefoni. Ba diskansa. Abo ke pa tudu algen diskansa sima bo sta. Ba diskansa. Bo ten bu tempu, ka sin? N ta respetau bu opinion, mas i kaba bu ta koban kuza fazi, bu ta koban di merda. Odja un situason. Dja N fla nhos ki pulítikus di Kabu Verdi, kuzê ki es faze povu di Kabu Verdi? Es poi koitadu kontra koitadu. Ami N ta vive na Amérika. Ami governu di Kabu Verdi nada ka ta da-m. E ka ten di da-m propi. Pur isu ki N ta fla nhos tudu di gentis, gósi li nu ten 5 anu pa N iduka nhos modi ki é pa nhos sta na online. Xa N torna ripiti, pa N iduka nhos, pamodi ninhun pulítiku ka sa ben iduka nhos. Ningen ka sa entra tenpu pa ben iduka nhos na Facebook. Nhos sa ta obi? Ningen ka ten kel tenpu li. Na Voz di Povu nu sa ta ben faze trabadju psikososiokultural pedagójiku na povu di Kabu Verdi pa nu ka dexa ninhun pulítiku pô-nu ta briga ku konpanheru. Si abo é mpd, bu ta da bu opinion, si ami é paicv, N ta da nha opinion. Nu ka ten ki ben papia di mai ku pai, ku irmon, ku primu, ku mudjer, ku kel otu, ku kel otu. Nos ku nos. Agora, si Francisco ranja otu mudjer, ami é primeru ki ta ben kondenal. Si Francisco ten fidju fora di kuza, el ta afronta ku mi. Pamodi? É train. Si Francisco bai ti poi un minina grávida, nhos obi ben li, a un karker ministru di PAICV, txiga na nha obidu, pamodi dja poi minina grávida ku se mudjer dentu kaza, el ka ten kondisons di sta na guvernu. Ami é primeru ki ta ben ataka, pamodi bu debe ser un izénplu. Agora, nu tene primeiro-ministru ku fidju fora, dentu mandatu, ku visi-primeiro-ministru ku fidju fora, dentu di mandatu. Tudu dos. Tapu ku bangani. Olavo ku Ulisses Correia Silva, tudu dos, dentu di mandatu ku fidju fora. Ki izénplu ki Olavo ten di da? Nha, Olavo ka leba-m txeu idadi. Mi óki N ten Olavo, N ten Ulisses. Ta fla, ki izénplu ki es ómi la ten pa da-m? Es é pa es prende ku mi. Gente, é komplikadu, ha? É por isso ki N sa ta fla-u, polítikus di Kabu Verdi distrui famílias di Kabu Verdi, distrui Morabeza. Es, es poi un ilha. Por exemplo, São Nicolau fika abandonadu, Brava fika abandonadu, Mai fika abandonadu, Fogo fika abandonadu, São Vicente entregadu e gustu, gustu tene São Vicente tudu trapadjadu. Xeiu di baraka, más di 2000 baraka. Ulisses ta foi trabadja São Vicente. Abo trabadja un ilha bu dexa-l ku más di mais di 2000 baraka, baraka sa aumenta tudu dia. Nhos tene noson? Sal ban di baraka. Más di ka se kantu sentenas di família ta mora na baraka. La Bovista tanben o mesmu situason. Na praia tanben o mesmu situason. Ma Ulisses fla ki prublema di praia é ka, é ka se prublema. Kel-li é un governanti ki nu tinha. Bom, gentis, N kre fla nhos un kuza. Nu xinta nu faze bon trabadju. Si Ulisses, si mpd ka robaba nes ileison li, si mpd ka robaba nes ileison li, na resensiamentu, na ileison, na konpra di konsiensia, na finisia, na kel otu, finisia, kel otu mo ki txoma? Dja N skese nomi di kel otu loja. Na Finísia, Kaixa Ekonómika Abertu, ti ba, es involvi ti banku. Na véspera di ileison, ta da dinheru. Agora bu ta da algen dinheru pa bu toma pasaporti, pa bu toma bilheti di identidadi, pa ba vota na bo, bu ta da saku simentu, bu ta da beton. Kel-li é sô pa tudu kel-li nu ta pâpia na nos live. Ami N krê pa tudu Giné, pa tudu Angulanu, pa tudu Purtugês, pa tudu Brazileru, pa tudu rasas ki ta pâpia purtugês, ki é di Palop i di Palop, nau, di Palop sin, pa pode persebe kuzê ki kontise nes ileison na Kabu Verdi. Porque cabo-verdiano sa ta esconde realidade, estamos a esconder a realidade dos factos que aconteceu durante a eleição, da corrupção. A nós fez a contagem errada. Com a, ele, nós, nós disse, o presidente do Conselho Administrativo disse que houve ataques, cyber attacks, ataques, chama na crioulo. Cyber ataques, erro técnico. Temos que falar a verdade ao povo de Cabo Verde. Temos que mostrar a realidade real do Cabo Verde. Não podemos fazer uma casa velha, casa nova em cima de uma casa velha. Não podemos tomar um empossamento do novo governo, ignorar a situação do país, a governação do governo cessante, do Ulisses Correia Silva, dos contratos, das vendas, das compras, ah? das ajudas internacionais, projetos aprovados, financiados. E não existe nenhuma obra. Tudo isso, tudo isso tem, devemos falar. Isso é prioridade de um cabo-verdiano neste momento. Acho que eu sou o único cabo-verdiano que está, que está a priorizar essa situação. A transparência e a corrupção. Porque os políticos de Cabo Verde entram magro, pobre e saiam rico e gordo. Com empresas, empresários. Temos que falar disso. Numa conversa de uma hora com o Alberto de Barros e depois também como com e como live com Manuel Manuel e Manuel Alves é sobre o balanço Manuel gosi sima nhu ka ten medu di papia gosi go nhu xinti ma Francisco ben Francisco ben tra barbitxi di tudu Cabo Verdeano Manuel ka ten Manuel ora ki xatia N ta largal el ta el ta xobra des bes li Ulisses ka ten Ulisses ka ten Olavo ka ten Abraão ka ten ningen pa ben tadjanu Por isso ki dizafia nhos ka nhos perde kel live la gentis N ta ben diskansa pa ben faze uns pekenus piskiza pa N ilabora nha live pa kel live ser un susesu tantu com o Alberto de Barros ou com o Alberto de Barros ou com o Manuel Alves. Kes dos live li é live top. Ka nhos perde, ka nhos skese. Uma hora di Merka, 4 hora di Cabo Verde, e 6 hora di Cabo e 6 hora di Portugal, 8 e 7 hora di França, que é live com Alberto de Barros, que é aquele jornalista português e cabo e guineense português, pois reside na Portugal. E também não tem aquele outro live que é 3 horas de tarde, 6 horas de Cabo Verde, e 3 horas de tarde da América, 6 horas de Cabo Verde, 8 horas de, de Portugal e 9 horas de França. Quem os perde que as duas live ali? Porque Manuel é a primeira vez que está também a depois dessa vitória de Francisco Carvalho e, e Alberto de Barros é pela primeira vez que está sendo um canal de Cabo Verde. Primeira vez. Primeiro vez que essa ta ser num podcast de Cabo Verde. E nós, nós jornalista tem que ta toma um exemplo na Alberto de Barros. Então convida todo jornalista para bem hoje a live de um jornalista estrangeiro que se bem live na Voz do Povo, mas nenhum jornalista na Cabo Verde que te sente coragem de bem live na Voz do Povo. Complicado, gente. N ta para li. Tchau, tchau. Um Cabo Verde para todos. Um Guiné, Guiné para todos. Um África para todos. Ok? Um beijo, nhos compartilha, nhos ba comer, nhos ba descansa, pa ke live uma hora di tardi di Amérika, 4 hora di Cabo Verde, 6 hora di Portugal e 7 hora di França. E dispôs nu ten kel otu ki é 3 hora di Amérika, 6 hora di Cabo Verde, 8 hora di Portugal e 9 hora di França. Tudu free, fresh one. Nhos ta odja prugrama di grasa. Top. Free. Acho ki Voz di Povo ten ki subi di kategoria pa ben kumesa ta kria un prugrama na Facebook ki tudu algen ki ten ki oi live ten ki paga. Nha jenti, N tivi anus ta faze live nen un sentavu di nhos ka entra na konta. Gentis, nen un sentavu di nhos ka entra na konta. Ma N tene un live pa mi N pidi ajuda tudu mundu. Pô, mi N ten ki muda stúdiu, sima N sta N ka pode fika. N ten ki konpra lugar, ma N ka tene, N ka tene, N ka tene kondisons. Ma produtu é bon. Agora, meste kondisons pa produtu fika midjor, ok? Txau, txau, txau. Un beju grandi, Deus ku nos, un Cabo Verde para todos. Thank you.